Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel lethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu ungizwe bethembisile laphana uzodressa ination namhlanje into akhuluma ngayo laphana ube mema abantu ukuthi abaphelele emcimbini lo osemabhida lapho khona okuyogcotshwa khona inkosi uMisizulu laphana wengane zakwethu thina lokho ukhuluma kakhulu sizokudedelela ungizwe uze ukuthi bethini laphana wengane zakwethu manje mina ngiyayifikela ngithumi mina ngithuma mina self ingakho ngilapha ke hotel nje engakhulela kulona kakhulu engifika eThekwini ngayikhathi ezakudala lapha saku 1998 ngiqala ukubona amadolobha manje ke kubalekile ke njengamanje ke sizokhuluma ngendaba ebalekile yokuthi intaka ibekela amazolo lapha intaka ibekele amazolo lapha eMoses Mabhida Stadium mhla 29 ngesabatho lolele sekulona lapho uZulu wonkana eyogcoba ke isilo samamandla wonke uBenjamin inkosana kaBenjamin kuma siqewini uMisizulu kaSibithini lo sesihlalweni njengamanje ukukhonjwa indunkulu lokulungezwa uhulumeni uyena oyingunyama yesizwe samaZulu kanza kwethu njengamanje niyakhumbula yini bantu bakababa ukuthi kwathi makukhothama inyama sasibabaza umkhulu besihlalo yayithi ngonyama uBenjamin kumaqwini eke mangabe ke ukhona la ubonakala ngathi enza iphutha khona kubatshazwe ukukhulu besihlalo kuthiwa sibabhekile ngasobheka isihlalo ingakho ngithi ke mina kanza kwethu namanje asokhumbula ukuthi sathi khotheme ngonyama nathini bantu bama-Afrika nathini bantu bamaZulu nathi isihlalo sibalekile noma bangabeka ikati noma bangabeka imbongolo noma bangabeka inja shothi bayede nje ngoba isesihlalweni samakhosi asakhothama ngaselaphutha isesihlalweni sawusenza ngakhona isesihlalweni selembe sesihlalweni sikajini mntonyama ngakho njengamanje ngithi umuntu ongumZulu lelizwe nomuntu onguma-Afrika ngoba isilo sakwaZulu isilo sama-Afrika unkana ngoba kekho ngangathi lapha e-Afrika siqawonke umuntu okhona le-Afrika ngobukhulu bethu nangamandla ethu nangenkanini ngakho-ke ngikushoyo ukuthi wonke umuntu ongumZulu akaphelele umlando wethu-ke goqozi mfowethu uyayikhulumela noma ngabe impingakanani endlunkulu ekhona njengamanje akuyona yethu eyabasendlunkulu uma sebekhomba la abakhombe khona nakanjani thina asilandelelanga sikhona nje imlando esemagcekeni wabamkhulu ingakanani siyezwana nemakithi siyezwana nemakithi oqala uyibuka wena uyihogele wena lakhe ikhwapha ngaphambi ukuthi uhambe uphawula kuze kweqinga umziyabantu okubalekile lokho phinde futhi sibheke indaba yokuthi ukukhosa okuningi ibubu ukukhosa abantu bathathwa kadipitha phezu kwesihlalo ngoba into ebalulekile macingwane ukuba abantu bekhulekela isihlalo ngoba isihlalo yisona esibalulekile inkosi esuke ihlele isihlalo ngelinye ilanga yakhothama kuphinde kuhlala enye manje kubalulekile abantu bazise ubukhosi ngoba ubukhosi buyafana nelanga eliphuma empumalanga lize liyoshona entshonalanga ngabe bekhohlwe yilokho kuyokwenza ekutheni abantu bakithi bese beyaduka bese ubukhosi buyahlaba bese ubukhosi buyahlabalala kunjalo khawela kithi ke eNingizimu Afrika yonkana ke nabantu bonke abangaba-Afrika abathanda u-Afrika abangaba-Afrika abathanda u-Afrika bethu abenze iqiniseko sokuthi bayasazi ukuthi thina singobani futhi sibhekephi